Tayemo imeye kinyoro kiabo kimo egotoka asensemo ya matuta nsemo ya bunge ya West Mugirango imeye county Nyamira nigabone yene irimbuya gochi asogosiro kogenderete kurwa ase abasamaria ao na nigabono bakirembuya mono ase eri ase amatiya sokina kunyako bakonya nigabono mogaka abwenkeyo yumanyeke iganyarete chingoma echi amutegeretere koba kerema gose konyoro barema asogima bwaye wekabono niganyoro gosirwa kwenyange yogotarira kurwa ase onge Orutwa Foundation ase amati yobono yasabire abarayibande babakonya abana babo banyarakoba bakogenda eskuru ribanyakuboikiranya masomo mabo muri kito Vincent Monda nero koretare yaye wikachinse mecho nago tochakiribe na maya ensayem nche umajini konyara gutara na igure buyase ngenche mwa chire mwange wheelchair teninde marite Dickson Mocheche nigabereka okore gasi mucho Mombasa asa matuka mange agaikande gatiga kanyaro mu basukano ase bari kuyekware umwaka bw'echi 2019 igento bigo kiamwete chingoma nacha agitine chinyimbo buna nende na umite ngaja ngatika chinyimbo andi ngaba ngasoko buri mesigo ebi byoko boibyachu wakali andi gaje gaikabona umubiro gwacho ukangapi bakanganda ngakora spino surgery n'echuma mbekerwo mugongo Mocheche bono uringe n'umukyo munene bukurwa butaka nigairanire risiko lyabo kaliri wenche abose bono atari konyara gukora kende yonsi asenga yabo bono neroro mwana asa mutwikiro mungino ejeni kwambuka umusigo muri to bukurigia mugakona arwarite tugucukurwana na chinsemo chonsi yasinya yare ngutikira abana sikundindira achikotori chae tonyore na nubusi tema kurwana no ni school fees esinyapi Isemo cheche uyukonyoro murera segeke getambe nigaire nibo nyinge na korabo kenkeye uyikokorara kwaye abase bamwane litkoli juma yaita abase bono enkeye yatigire chitaye igoro batari naseba gutarera kurende no bokonye kurase bari no wanchuko ya bamenyire nekerereke kyamusiro yokoliyo bwe musie kuri ward yabo gicara Douglas Ruto onkeo uyikasenkeye eliko mwamu cheche nyange yo gutarera eli guseneke ni musigo na jeni aranyore dibaga na kogenda ekondo yugo berega korwara musikoro nona mauka ya bimbete nona magora abimbete tari konya kusoka erebweka kurusiko konya kubuguligwa kaigwa n'abantu gose familia yaye basabukire mpaka maoko olere ne wheelchair na leta lakini iso koligerio mochioyo nabo no lense wheelchair na bera bete konya yoka igolende dali suwae anje kina ledire wheelchair bara imbale mbali na borobo abakoligie birogo abale ase birogo tugusaba umuntu kwa na litoja gocha matangaye tugusaba kindly uyo kuigwa maganaya umugako uyo unale nabwate family lakini ale malete tali kunya gosoka siko na nale siko ya nalinse no eki fedha no kurageria abana ne problem igolende na ewiricha na moletera njitini go chora asinko gende kogera igetali orongo boljikura ngo bolbo gichora ward lakini gembonya matuta ward nturi ko rwekero salie chukura tokurwekero isatoko konya abantu bali balense ba erinde banyale gokonyeka korengana na ngina moke Mocheche niga gusabondo kwigwerio geri akonya abana barasenkeye abugweterwo boremero bw'ebitoki babwate batari konyara gwikirana chisemi buya n'abana mbarororo no n'abana bokamba bwatindagira bakuria abana abo omungina ago chikogenda kondo n'umugako uyu muroche bunarwarite iga bono gakia sogwanja mwari gwanja mokonyo umwana urio momoe besa achiere school ne chipasari echi chikorwewa abarayi banyare ko babako mokonya irio umwana uri nera nyare ko bagakonyora masoma ayara nyare ko bagako mokonya gaki murocho umwana uyo ngina gamutigerete chikoni no amenyete no ene nyumba tabwati asa amenyete gaki umuchi uyo twanyori robo ko ngwobo nene lakini rende tororera mabira gaki mokonyo umwana uyo agere nere mambyache gokonya abaibori baye bono twari gusaba senye njugwanja abachumbe baitu amo no mugabana na bari bakurugiyo bogabana no nyano yo minto chanua arora mabira tokonye aso umwana uyo arora ngana orenda agira akoria waru wanja motokonya sa mabira ya Yesu uyare ko babuya ndora nchokorora mabira atokonye nchirinde yonsi inamba nere yunkorwa ere 0719 42 95 86 cheni kwamboka kirwa Vincent Monda, Ensoko TV.